Bismilláhir rohmánir rohím. Háilliyar ziyán niki hádis córif, mani háram háile dua kobul no de, háram hána, háram hoór findon, háram hána hon, háram jisim, inor zoriya dua kobul no de. Yíanor mazé mozar kissá ziyán asé, yían tái giyói Hajjaj ibne Yusufor. Yían rekod no. Toi yíanolla bóli aijja part 2 hísafe abbar banaiyí. Uán loiyóre mani hádis loiyóre link táke fán, hádisor short torjuma, tofsil no, short torjuma gorí, tarfore wakiyagan hoi dim. Bismilláhir rohmánir rohím. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا. وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين. Hádis Hozorot Abu Huraira rodiyallahu anhu rowayet goijjé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé, Allah taala toyyib, mani faksaf, ar Allah taala ye faksaf jinis fosón goré. Hádis Allah taala mumin ókkolore ziyán niki order goijjé, yían ziyán niki nobi ókkolore, rosul ókkolore order goijjé. Allah taala muminolla alok, nobi rosul ókkololla alok, endilla ki no bana, córiyot no bana. Nobi ókkol, rosul ókkolor ze córiyot, ze amor, ze order, mumin ókkoloró e amor, e order, e córiyot. Te Allah taala formade, قال الله تعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. Hádis Allah ye formaiyé de, Allar nobir hádisor bútore, Allar nobi ye hoó de, Allah ye formaiyé de hondilla, ó imandar ókkol, ó rosul ókkol, rusul iba rosulor jama, mani plural, rosul óiye de singular, rusul óiye de plural, wahed jama ari. Ó rosul ókkol, tuáñra toyyibat hoó, toyyibat mani faksaf jinis, gom jinis, halal jinis hoó, amole soale goró, mani gom gom amol ókkol goró. Nobi ókkolore Allah ye endilla hukum goijjé, order goijjé. Nofs order yían abar mumin ókkolore goijjé. Kiyá nobi edde mani ambiya, rusul, rosul ókkolor mani ziyán niki hukum yían ummot ókkolore hukum de, mumin ókkolore hukum de. Arek ayator mazé Allah ye mumin ókkolore ki hoiyé? يا أيها الذين آمنوا كلوا من الطيبات ما رزقناكم. Ó imandar ókkol, mumin ókkol, toyyibat jinis, faksaf jinis, saf sutura jinis, zin niki añí tuáñrare rizik diyí, enti faksaf jinis, saf sutura jinis ín hoó, nafak, haram ín no háiyo. Yían rosul ókkoloró amor, yían rosul ókkoloró hukum yían, mumin ókkolor uore hukum yían. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب. Allar nobi hoó de yar baade uggwá manúic, iba mesal diyé de. Uggwá manúic mani iba ze hono uggwá manúicore dóri hoiyé de no. Mesal diyóre hoiyé de, ze hono uggwá manúic lamba lamba musafiri goré, musafir ókkolor dua Allah ye kobul goré. Hoó de lamba lamba musafiri goré, tar baade hoóre suóre sokol surote seder beder táke, duile daile meçiye ceçiye, yar baade Allar dorbaror mazé átore uñsol goríyore tuli. يمد يديه إلى السماء mani asmanor ikká uñsol gorí át tuliyóre, ya Rob, ya Rob hoiyóre, mani Allar hañsé dua goré. Lekin ibar dua Allar nobi hoó de, ومطعمه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له. رواه مسلم. Allar nobi hoó de ibar hána haram, ibar hoór suór haram, ibar jisim haram, ibar dua keéngorí kobul óibo? Kobul no óibo de keéngorí kobul óibo, mazé ekkán bec kom nái. Keéngorí kobul óibo mani kobul óinor honó torika nái, honó surot nái. Muslim Córifor hádis. Tóile háilla to hádis ibar bittofsil, lofzore báñgi búñgiyore mani bittocri, analysis goríyore mani hoó giyé. Hajjaj ibne Yusufor yíanti aiyóre mani rekod furai giyé goi. Toi Hajjaj ibne Yusufor yían hoite agottú ekkána gorí arekkán jinis buzai di. Hádis ibár mazé Allar nobiye mesal di uggúa manúicor, musáfer manúicor mesal diyóre hoiyé dé hondilla, manúic uggúa zodi musáfer ó zodi ó, yíano haliya hoó no za, manúic uggúa zodi musáfer ó zodi ó, sokól surot ó zodi seder beder ó, manúic bíkka mage dé, mage dé maincé zaiyóre, enekka sodor bodor gorib gunná fokir estail zodi gorí dé óite gile maincé íbar rahám, dilor mazé rahám ai zagói, íballa fet fure. Íbare mani bíkka bec bec goríyore de, nofira íbare. Te Allar dorbaror mazé yó endilla zodi foiror sokól, fokir ókkolor zodi endilla óile dua kobul ónor alamot. Musáfer ókkolor dua Allaye mani forda sára kobul goré. Uor mikká enguri dhoóñr lamba gorí át tulon, yíano dua kobul ónor ki? Alamot. Yar bade ya Rob, ya Rob, yían mesal, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, ya zendilla endilla mani endilla sillai sillaiyóre otóba yáto mone mone hoilé endilla goríyore mani dua gorón, yíano dua kobul ónor alamot. Yar bade yó musáfer íbar edin hásiyot ónor bade yó dua kobul ónor ediggín torika, ediggín mani speciality tákonor bade yó íbar dua kobul no óibo kiyá? Hóde íbar hána háram, íbar hoóssuwe findé de íin háram, íbar ze jisim develop óiye, jisim yían háram. Etolla. Tóile hádis córifor mazé asé de tin dhoilla manúicor dua Allar dorbaror mazé forda sára kobul ó. Honó rukawot sára. Uggúa maa bafor dua, mozlumor dua, musáferor dua. Ére bútore hádis ibár mazé musáferor ainné de Allar nobiye. Iín Allar dorbaror mazé forda sára kobul ó. Te nekkar insán ziín asé, zará Allar hás bonda asé, oliyullah, mani insán rojulun saleh, ítarar duaó Allar dorbaror mazé ki ó? Kobul ó. Alem ulama ókkolor dua, ulama, alem, alem saleh, alem amil, endilla mani zuún alem ba amol alem zuún asé, amil zuún asé, únor dua Allar dorbaror mazé kobul ó. Murubbi ókkolor dua, bura manúicor dua Allar dorbaror mazé kobul ó. Talebe elomor dua Allar dorbaror mazé kobul ó. Endilla Allar dorbaror mazé dua kobul ó de endilla manúicor tobka, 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 tobka beci anuwa asé. Ére bútore hádis ibár mazé uggúa mesal ainné di boilde musolman, musáfer. Yó lamba lamba musáferi goré de manúic ibá. Hore sore seder beder musáferir alamot asé de endilla manúic. Mani, ya Rob, ya Rob hoiyóre mani Allar dorbaror mazé mani ekhelasor sáñte mani endilla gorí dua goré de manúic. Uor mikká át tuli, asmanor ikká át tuli dua goré de manúic. Yar bade yó dua kobul no ónor mani óilde hána zodi háram ó, fiñdá zodi háram ó, jisim develop óiye de jisim zodi háram develop zodi ó, endilla maa bafor duaó kobul no óibo, endilla alem ulamar duaó kobul no óibo. Iín asé de endilla manúicor, endilla ustad ókkolor duaó kobul no óibo, endilla mozlumor duaó kobul no óibo, endilla alem saleh, salehinor duaó kobul no óibo. Duniyair mazé salehin zendilla óibo, lekin íbar bútore zodi háram zodi táke de óito gile, ínor dua kobul no óibo. Hotá yá buijjó né? Mamela eriya. Musáferor dua zodi forda sára, abbar fúno, musáferor dua zodi Allar dorbaror mazé forda sára zodi kobul ó de óito gile, Allar nobiye hoó de, ze musáferor hána háram, ze musáferor fiñdá háram, ze musáferor develop óiye de body, guziya bil haram mani, guziya mani óiye de gezattún develop and energy, ze from food, ze food, ze hána háiyore energy earn goijje body ye, yíanor nam óiye de geza, ahár. Hána háiye, hánattún uggúa energy niyóille. Energy niyóille, energy íba tuáñr bodyr mazé zeçé zeçé foóñsa forer íba foóñsai diyé. Blood circulating goré to bodyr mazé, blood e zaga zaga energy íba foóñsai diyé. Energy íbar zoriya tuáñr body develop óiye. búk laiggé de yá komzur accíl, hána zehón háiyo tuáñr body abar energy faiyóre ki ói giyé goi, strong ói giyé goi, dóro ói giyé goi. Yíanor nam bóli guziya. Kintu ei ziníc yían ki óiye? Háram óiye. Hárami hána loiyóre energy ba loiyó. Hóde endilla musafer, íbar dua kobul no óibo mani, dua kobul óde zeto dhoilla asé, alem ulama asé, wolode, mani nekkar manúic asé, salehin asé, tar bade mozlumin asé, waledain asé, mani auliya Allah asé, zeto dhoilla manúicor dua Allar dorbaror mazé forda sára kobul ó. Eto dhoilla manúic inor bútore zodi e háram in zodi táke, ítarar dua kobul no óibo. Dua engori gorí bade dua kobul noór hálot no firer ká? Maa bafe fuaindólla hañdi hañdi dua gorí baade yó fuaindór hálot no bodoler ká? Ustat ókkole cágiritolla dua gorí baade ustat ókkol, cágirit ókkolor hálot no bodoler ká? Bottor, bottor ká ói zargói. Madrasa báñgi ké zargói, madrasa bon ká ói zargói, mosóid bon ká gorí feler. Elakar bura bura maincé, alem ulama ókkole, maiyafuainde, morotfuainde, engori dua gorí baade yó nizor koumore kiyá basai no farer, mosjid madrasa kiyá basai no farer, Islam kiyá basai no farer? Mog Bormaye engori mani setta gorí di felaiyé de dua in giyói hoçé. Engori hañdi hañdi sukor faní felai felaiyére meçir mazé bizai felaiyé de dua in hoçé giyói. Dua kobul no óibo. Kiyá? Hána háram, fiñda háram, develop body by energy, it is illegal, háram mani illegal. Gom gorí kiyal gorí muror mazé buzíyore soógoi. Etolla Hajjaj ibn Yusufor wakiya yián hoibálla aijja abbar boiccí de part 2 banaiyore. Hajjaj ibn Yusuf Islamor historyr mazé kolonko, kolonko mani black spot. Hajjaj ibn Yusuf. Political science or mazé zedukkún dictator asé, dictator, ene hoór mazé dictator en hoó, ibá asolor mazé dictator. Political science or mazé zedukkún dictator asé, musolman ók, gair muslim ók, dictator mani óilde decór mazé raza óiyore manúicore domaiyore hókumot goron, bilguwa zobordosti, bol estemal goríyore. Hókumotor hélaf hoiyé ítare fúrai di félo. Óile ziyólot do, noóile fúrai di félo, noóile decóttu dái zogói. Hókumotor hélaf decór mazé honó uggúa, honó ekkán abas zeno no táke. E háitta hókumot goron. Mari, dóri, haçi, siri, íbare hoó de dictator. Political science or mazé sobse bad political mani rule óiye de dictatorship. Musolman ókkolor báigyo endilla hóraf. Musolman ókkolor historyr mazé, Islamor historyr mazé aksar issá dictator, aksar ruler, maximum ruler, maximum mani hókumot goróinna ki dictator. Ere bútore Hajjaj ibn Yusuf ekzon. Hajjaj ibn Yusuf zalem accíl de, beci zalem accíl, niyomor baáre zalem accíl. Dictator ókkolor dictator, dictators, dictator of dictators. Zalem ókkolor zalem. Islamor historyr mazé black spot zin boro dhoóñr dhoóñr dictator asé, ere bútore Hajjaj ibn Yusuf top class ot. Hajjaj ibn Yusuf endilla zalem accíl de, manúic uggúa íbattú nafosón, íbare hótom gorí diyé. Manúic uggúa íbar suge suge saiyé, ítare hótom gorí diyé. Manúic uggúa íbar muke muke maitté, sual goijjé, zuab diyé. Accá, sual goillé zuab doon nan ki hosúri? Zuab diyé, zuab yían íbattú fosón no lage, mari diyé. Zuab ó fosón lafán diya foribó. Dictator, narcissist. E Hajjaj ibn Yusufor e lainor mani ín mani ferouni demageri. Ferouni demagor manúic ín insanor foida óiye lóti kiyamot foijjonto tákibo, no soliba. Gom maincór no solo, hóraf maincór no solo, ín musolman ók, gair muslim ók, háriyek koumor mazé, háriyek dórmor mazé gom lain uggúa táke, hóraf lain uggúa táke, ín insan toiyar óiye de yá lóti kiyamot foijjonto tákibo. Tóile e Hajjaj ibn Yusuf dictator, Hajjaj ibn Yusufe manúicore zehón beca beci zulum gorer, Boni Umaiyar dourot, Boni Umaiyar history hoito gele abar raitiya uggwá zaiboi. Huzur sallallahu alaihi wasallamor baade Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu anhu, yar baade Hozorot Umar rodiyallahu anhu, yar baade Hozorot Ali rodiyallahu anhu, Hozorot Usman rodiyallahu anhu, Hozorot Usman rodiyallahu anhur zobanar maze Amire Muawiya rodiyallahu anhu Cámor maze amir óiye, governor. Boni Umaiyar mani foundation yián tulóte cúru óiye. Yar baade Hozorot Usman rodiyallahu anhur cáhadotor fore íbare zehón cóhid gorí félaiye, yar baade Hozorot Ali rodiyallahu anhur zobanat Boni Umaiya Hozorot Amire Muawiyaye ki goijjé? Establish goijjé Cámot. Hozorot Ali rodiyallahu anhur cáhadotor fore Ciya ókkole, Háreji ókkole Hozorot Ali rodiyallahu anhure cóhid gorí félaiye, Boni Umaiya ókkole e háitta mani hókumot gorí félaiye fura Islamic country. Hozorot Amire Muawiya rodiyallahu anhur entekalor baade íbar fua Yozid aiccé, Yozid baade yar baade zaite zaite Hajjaj ibne Yusuf ei Bogdador, Irakor, Kufa, Bosra, íkkar mani governor boinné. Boni Umaiyar mani khelafot óiye de óre mani ei city, capital city óiye de Cámot, Demoshk. Hajjaj ibne Yusuf accíl de amir Irakor maze, governor. Abdul Malik ibne Morwanor zobanat cáyod. Abdul Malik ibne Morwanor zobanati Hajjaj ibne Yusuf. Abdul Malik ibne Morwan badcá accíl, Hajjaj ibne Yusuf ei amir accíl Irakor maze. Aró ekkán mozar befar, zalem óite elóm foríle manúic zalem no óibo, endilla honó hotá nái. Elóm forí baade manúic zalem óile íba dhoóñr zalem ó. Zalem óite cúde jahel ówa foré de no. Jahel maincór bútore zará fonná no forí tará jahel to. Jahel maincór bútore gom manúic, bála manúic, nekkar manúic, saleh, salehin beca beci asé. Jahelor bútore endilla gumro asé, zalem ó asé. Uluma zará elóm foriyóre zará alem boinné, alem ókkolor bútore salehin, mani nekkar manúic, salehin beca beci asé, endilla zalemin ó beca beci asé. Elóm fori baade, ín dhoóñr zalem ó, ín jahel zalem zun asé, fonná no foijjé zalem zun asé, únottún aró dhoóñr zalem ó, elóm fori zalem ó dun. Mozar befar ki hobar né? Mozar hotá, Abdul Malik ibne Morwan dhoóñr alem. Muhaddes ókkolor hádis rewayot goré de endilla e tobkar alem. Imam Zuhri rahmatullah alaihi formaiye de ki, hóde Abdul Malik ibne Morwan Imam Zuhri tarar tobkar alem. Lekin baccagiri zehón átor mazé aiccé, zulum goribar zehón átiyar átor mazé aiccé, thaith gori zulum goijjé, dictator boni giyé goi, top class dictator. Hajjaj ibne Yusufore Irakor mazé diyóre zeén mone hoó en goráiye. Hajjaj ibne Yusuf íba yó dhoóñr alem. Dhoóñr alem mani fonná foriyóre alem óiye de, amolor alem no. Kuranor mazé age zer zobor no accíl. Kuranor mazé zer zobor diyóre añára ajnobi ókkole, ajomi ókkole, gaire Arob ókkole fonná fori farir de, non Arob ókkole Kuran Córif fori farir de, zer zobor diya Hajjaj ibne Yusufore esani, ettór alem accíl. Kuranore endilla buzito. Lekin amolor mazé aní no fare, thaith gori zulum goijjé musolman ókkolore. Kotol mani Hitler fel Hajjaj ibne Yusufor samne. Hitlare Yohudi maijjé de cúdu. Kiristan no mare, musolman no mare. Yohudir loi ducmoni accíl de, Yohudi furai félaiye de Jarmanittún. Hajjaj ibne Yusufe musolman maijjé de, nizor manúic maijjé de. Hitler Kiristane Kiristan no mane, Kiristan óiyore bade musolman no mare. Hajjaj ibne Yusuf musolman, uggwá boro alem. Lekin mari félaiye de ki? Bedorik kotol. Mani hisab kitab sára kotol goijjé de, ín óilde maijjé de musolman ókkolore de. Hókumot, bilguwa hókumot goríbolla. Zobordosti hókumot goríbolla. Hajjaj ibne Yusufe zehón endilla zehón zobordosti gorér, endilla zulum gorér, zalem hísabe zehón mani nam ói giyé goi, en thaimor mazé bóle Bogdador mazé uggwá nekkar salehin ókkolor uggwá guruf accíl, jomaat accíl. Manúice jomaat íbare sinto de mustajabud dawat, mustajabud dawat, jamaatul mustajabid dawat. Allar hañsé dua goille dua kobul ó de, endila uggúa jomaat, endila manúicor jomaat, uggúa dol, uggúa group Bogdador mazé accíl. Mustajabud dawator group, jomaat. Hajjaj ibne Yusufottún group ibáre dhor laga cúru goijjé. Itará zodi añár kélaf zodi dua goille, añáttu zindigi céc, zindigi hótom. Kiyá, itará ziyán dua gore, yían kobul ói zagói, itará zindigir mazé guná no gore, háram no há. Salehin zará táke, itará zarra borabor sogira guná foijjonto no gore. Salehin ókkole. Ze maincé kobira guná to duror hotá, sogira guná foijjonto no gore, itarare salehin title diya za de. Allaye salehin Kuran Corifor mazé itarare hoiyé de. Cuhada, salehin, jahador mazé kafer loiyóre jahad goríyore, elai kalimatullah zará jahad goríyore jahador halotor mazé mori giyé goi, itará óilde cuhada. Ar zará zindigir mazé kobira guná to duror hotá, sogira guná uddá no gore, no gore, itará óiye de salehin. Salehinor uggúa jomaat Bogdadot. Añí tuáñrare wakiya hoóidde ere ekkubare mani ei ki hoó de educational analysis uddá gorí didde. Salehin hare hoó, cuhada hare hoó. Salehin ókkolor uggúa jomaat, ibar nam óiye, ibare maincé sine de mustajabud dawat hísafe, itará dua hámaka kobul ó. Nekkar manúic ún. Hajjaj ibne Yusufottú itará dhor goli giyé goi. Hajjaj ibne Yusuf uggúa plan goijjé. Plan goríyore uggúa dhoóñr gorí meman, itarare mehmandari goríbolla uggúa bála gorí ekkán program banaiyé. Program banai bála gorí hána fina mani redi gorí itarare dawot diyé. Hajjaj ibne Yusufe dawot dile nuaiyónor honó kudurot nái. Nuaile hukum goríbo de, óile nize zaiyóre haçi felaibó, noóile militari fathai di felaiyóre haçi felaibó. Uitará aiccé. Ítarattún aite mone hoilé a forer, aite mone no hoilé no a forer, nuaile Hajjaj ibne Yusufe militari di feçai thaniyóre señsai loi aibó. Aiccé. Saádde Hajjaj ibne Yusufe ítarare eén mehmandari gorér, ziyán niki mani biccácor baáre. Óma, Hajjaj ibne Yusuf endilla ken gom ói gel goi aijja. Allaye hedayet goijjé fá Allar. Ítara oliyullah to Allar woli ókkol, ítarar dil sada. Ítarar dilor mazé feñs fañs nái. Ítara insánore husno guman goré de, husne zon. Ítara insánor uore bodguman zonne su no goré. Tóile ítara mone mone báfer, ítarare beca beci mehmandari goijjé. Mehmandari beci izzot, ehteram beci daháiye. Dahái baade hána fina hábai, ítarare aram gorái, zendila zendila gorá foribó. Alem to Hajjaj ibne Yusuf dhoóñr alem, Kuranor mazé ze zobor lagaiyé de manúic íba óile hondila alem óibo, hín zane. Lagai baade bidai dibar thaimor mazé Hajjaj ibne Yusufe hoódde, añí tuáñrattún ehón safe, mahfuz. Añí tuáñrattún mahfuz, safe. Uitará hoódde, no to buzílam, ki mamela ki? Yían añáráre muhaddes sáfe Buhári Córifor foraibar cómot maze wakiya yían hoiyé de, Bogdador mustajabud dawator wakiya yían. Hon añí aijjó kitab titab no fori. Muhaddes sáfe ziyán hoiyé yían nokol goríyore hoiddé. Buhári Córif foraiyé de báiye. Hode ken? Hode tuáñra dua goille, Allaye tuáñrar dua kobul goré. Honó uggúa maincé zodi onniyai goré, zulum goré, manúic íbar uore honó ekkán musibot aái zagói. Hode aijja lóti añálla bóli zodi tuáñra zodi honó ekkán zodi dua goró, boddua goró, Allaye yían kobul no goríbo, añí tuáñrar bodduattún ki ói giyói, safe ói giyói, mahfuz ói giyói. Hode kiyá? Hode tuáñrare ze hána hábaiyí, tuáñrar feçor mazé ze hána giyé, wa guziya bil haram, hádis córifor mazé asé de, tuáñrar feçor mazé ze hána giyé, hána iín añí háram torika loiyóre, mani hána iín banaiyí de hána iín. Hajjaj ibne Yusufor dhoilla beça, íte hálal torika loiyóre hána banaibó keéngorí? Háram torika loiyóre, foicá loiyóre, háram torikar foicá loiyóre hána banaiyí de hána iín, iín tuáñrar feçor mazé giyé. Iínottún ze hozom óiyore, iínottún ze energy niyolibo, energy iíne tuáñrar bodyr mazé mani yían añí hoiddéri. E scientific hotá yían Hajjaj ibne Yusufe no hoó. Mani hána feçot giyé de dur hoiyé de. Hána feçot zaiyóre ze energy zibá bonibó, scientifically body ze develop óibo, Hána ana háiyore fúrai giyé goi, fahána goijjé fúrai giyé goi, hoor finde hoor fáitte fúrai giyé goi. Bodir mazé zibá enarji loiyóre, hánattu enarji loi zibá bodir rece rece, keñce keñce, fottí ticu ticu goillói, fottí sel sel, sele sele goillói, íba keéngorí rimuf goríba? Íba rimuf goródde honó torika nái. Ba bodir bútore fit ói giyé goi. Hár ek ticu, hár ek selor mazé fit ói giyé goi íba. Etolla hoódde, "Wa guziya bil haram." Tuáñrar feçor mazé zibá hána giyé, Hajjaj ibne Yusuf hoódde, íba harami hána. Tuáñrar dua ar kobul no óibo. Elomdar maincé mair dilé yó dhoóñr gorí de mairiba. Elomdar maincór mair beci dhoóñr mair. Jahel ókkolor mair dhoóñr no, jahel ókkolor mair uottún dahá za. Guca mare, lati mare, suar mare, gail der, yián dahá za. Elomdar ókkole zibá mair de, íba gom mair óile, gom maincóre dile dók, hóraf maincóre dile dók. Íte gúraiyóre eén bábe maribó de, zibá zuab dibolla mouka no tá. Buzurg ókkole unor zuab ki ar? Zuab asé ítarattún? Honó zuab nái. Etolla hoódde, hádis córifor motolob óiye de yián, hárami torikar uore zindigi goríba, dua kobul ónor aca nái eçé. Fa anna yustajabu lahu. Dua keéngorí kobul óibo? Ma yustajabu lahu, la yustajabu lahu, en no hoó Allar nobiye. Dua kobul no óibo, hotá yián no hoó. Dua keéngorí kobul óibo, en hoiyóre istifhamiya, sowal tuliyóre zuab diyé de dua kobul no óibo de yián. Takid goríyóre hoiyé de hotá yián. Añár ham óiye de educational jinis ziyán asé, yíanoré study gorí, yíanoré analysis gorón. Baki fúnoinna, tuáñra zará fúnoinna asó, yían nizor amolor mazé anon, ar ekzonoré fúnon, yían tuáñrar zimma. Assalamu alaikum.